Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, baik teman-teman, kali ini saya akan membuatkan tutorial cara penggantian mesin atau dinamo kipas angin merek Arashi. Ini dia teman-teman, mesin bawaannya warna putih, dan ini penggantinya mesin berwarna hitam. Ini dia teman-teman, mesin universal. Berikut cara pemasangannya dan pengenalan kabelnya, speed 1, speed 2, speed 3, dan kapasitor. Ini dia teman-teman. Di sini di bodi mesin ada simbol untuk pengenalan kabelnya teman-teman. Ini dia teman-teman. Ini mesin yang lama atau dinamo yang lama, dan ini mesin yang baru yang akan kita pasangkan. Oke, baik, langsung saja tahap pemasangannya.
mana?